Ers dechrau busnes fy hunan, dwi wedi gorfod dysgu sawl gwers, gan cynnwys sut i dal fy nhafod a cymryd y sas lawr lefel. Fyswn i wrth fy modd yn dweud o bobl be dwi'n meddwl amdanyn nhw, yr unig peth gallai wneud nawr yw danfon e-bost passive-aggressive mae rhywun yn gwylltio fi. Ond beth yw'r dywydion passive-aggressive yma wir yn meddwl? Dwi'n gobeithio bod ti'n cadw'n iawn. Please anwybydda y darn o'r e-bost. Sgen i dim diddordeb yn dy penwythnos a dwi'n bendant ddim eisiau clywed y diweddara a sut mae potty training dy blentyn yn mynd. Fel ddywedais i yn fy e-bost ola, pam wyt ti wedi dewis dim i ddarllen y darn hanfodol o'r e-bost diwetha nes i helai ti? Mi wna i ddweithio chdi eto, ond wrth pwyntio allan dy fod ti yn gwastraffu amser fi. Dim probs. Mae hyn yn broblem. Diolch i ti, dwi wedi gorfod ail-trefnu fy holl amserlen am y diwrnod. Diolch yn fawr. Gad i dod nôl i ti ar hwnna. Dwi'n mynd i deletio hwn yn syth a gobeithio neu di anghofio nes di gofyn i fi neu di fod ti'n rhy cwrtaeth i chasio fi amdano fe. Cofio'n cynnes. Well i fi gorffen yr e-bost gyda rhywbeth gyfeillgar fel bod ti'n meddwl bod fi'n hollol bitch. Yn gywir. Dwi ti'n mynd heiddi cofio'n cynnes. Dwi'n danfon ti dim byd yn cofio'n rhewllid iawn. Cocoen. Os dwi'n hollol onest, fi'n barod dwi'n mynd i rhoi gorsyniad yma i ddarnau. I egluro hwn mwy syml, sut yn y byd nes ti ddim deall y tro cyntaf nes i esbonio, ti fatha rhech mewn pot jam. Dwi jyst yn gwneud yn siŵr na'r e-bost diwetha fi ddim glanio yn dy folder junk ar y gam. Oeddet ti wir yn meddwl fysa ti'n gallu gwysto fi, babe? Na i chaso ti ar hwn, nes i fi cael beth dwi'n moyn, neu nes i ti cymryd allan y strain yng ngod yn erbyn ni. Be bynnag sy'n dod gynta. Cywiro fi os dwi'n anghywir, dwi byth wedi bod mwy sicr am unrhyw beth yn fy mywyd. Sori fod yn lleflip, ond jyst i atgoffa ti bod fy anfon fi nawr yn 7 diwrnod yn hwyr yn cael ei dalu. Oes gennych ti syniad pryd fyddai'n gallu disgwyl yr arian? Dim has. Lle mae arian fi? Fucking lleid y penffordd. Diolch ymlaen llaw. Dydy gwrthod be dwi wedi gofyn amdano ddim yn opsiwn. Yn y dyfodol, fysa fe'n well pe bai ti'n gwneud fel hyn eto, a mae yna i wneud yn siŵr yn personol dy fod ti ddim yn byw i gweld nadolig arall. Deallt? Yn ôl fy nghofnodion, oeddet ti wir yn meddwl fysa ni ddim yn cadw receipts? Tria ysgoi cyfrifoldeb eto, a na i helo screenshot draw at y ti mor gloi a gallu ti ddweud Small Claims Court. Edrychaf ymlaen i glywed nôl gen i ti. A teba yn y 48 awr nesaf i ysgoi fi'n dod rownd i nocio ar drws ti. Diolch yn fawr.